15 шықәса иреиҳауп ари аҭыԥ иахьаҵанакуа амшын адгьыл арбго иалагеижьҭеи. Аӡы иагеит араҟа игылаз аҩнқәа, иара убасгьы ииасуаз амҩа. Анаҩс амҩа еиҭаганы иҟарҵеит, амшын аԥшаҳәа арӷәӷәаразы абетонқәа шьҭарҵеит. Аха амш цәгьақәа раан араҟа амшын ӷәӷәаны ицәқәырԥоит. Есааира иара амҩа иазааигәахон, уажәы зынӡаск ахықәаҿ иааихьеит. Ишыжәбо еиԥш, ара ҳахьгылоу аҭыԥан, нас, амшын, ижәбоит, адгьыл ҵыӡәӡәааны иагоит, иара амҩагьы агахьеит, уажә иҟоу амҩа ҿыц иҟаҵаз мҩан амшын ианага анаҩс. Аиашазын, ари, нас, иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы араион амчала уи даараӡа иуадаҩуп аҟаҵара, нас абрахь аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхырааракгьы, ма инвестпрограммак абас еиԥш ала иумыӡбозар, ус иаалырҟьан иуӡбо усӡам, нас аҭагылазаашьа ара ҳахьгылоу ишоу жәбоит, ара аҩнқәа гылан, амҩа абрантәи ицон, иахьа уи акагьы ыҟаӡам, иара уажә иҟоу амҩагьы ашәарҭара иҭагылоуп. Артемон Габилаиа иазгәеиҭеит араион ахарџьқәа рыла ари апроблема аӡбара шзаумыршахо. Ари азҵаара ақалақь уаа ишьҭырхуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, амшын иарбго амҩа анаҩсгьы ааигәа игылоуп хыԥхьаӡара рацәала ауаа зыҩноу аҩнеихагылақәа. Иҟан еиуеиԥшым ацәажәарақәа шықәсқәак раԥхьагьы, усҟан иара иаҳа амҽхак маҷын, усҟангьы қьаадқәак еиқәыршәан егьин, аха нас урҭқәа зегьы-зегьы ирҿыцтәуп, ирҽеитәуп, даҽакала знеишьак аҭахуп, иаҭахуп, насгьы ари ижәбоит, ара амҽхак иҭбаауп, ирацәоуп, џьара специалистцәак ишахәҭоу, ишақәнаго иҟаумҵар, амшын анкылара маҷк иуадаҩхар ҟалап. Артемон Габилаиа иажәақәа рыла, амҩа ари ахәҭаҿы хара имгакәа аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа мҩаԥгамзар, аҭагылазаашьа еицәахар алшоит. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.